musolman báiyain ókkol, mui onorare hén homot, insane beci cánti fade ciza, aram fade ciz, duniyat de ahérat mazé ekkán elóm, dui lombor mazé nekkar maiyafua. Allah more onora beggúnore buzíbolla Allah toufik nosib gorouk. In Huzure sallallahu alaihi wasallam hoiye, Al Imam Al Muiyaká hoito, pagambore hoiye, keén hoiye? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع. Allar pagambore formadde, fura duniyai insane faida goríbolla diye de Allah. Ezonore Busidongor bazarot doccán duan diye Allah. Ó musolman báiyain ókkol, ezonottú Amerikar dholar, decór dholar asé, decór dholar asé. Ar ezonottú ekkán hala fat dóri uddá nai, hala muta uddá nai, mogor nekkar dindar bibi asé. Allar pagambore formadde, manúic ibare doccán duan asé de, Amerikar 5000 dholar asé de, 500 lak dholar asé de, ettún ar Allah bari sompotti diye, foro alhamdulillah. Allah beggúnore buzíbolla Allah toufik nosib gorouk. Ekkán hotá hoóm onorare, nekkar maiyafuaindor sombonde, te zomanar manúic ókkole fucá bade kessú no sini. Imam Khwarizmi rahmatullah alaihi maiyafuain, hon maiyafuaindor zindigir mazé borkot óibo de fusár loi. Fúnon né? Hon maiyafuain bála? Gom gorí diyan do. فأجاب: إذا كانت المرأة ذات دين فهي واحدة. Ó báiyain, tuáñra to bout zone bout dhoilla maiyafuain biya goró. Imam Khwarizmi rahmatullah alaihi formadde, maiyafuaindor bútore hon maiyafuar giristi mazé borkot asé? Tañí zuab dedde, maiyafua dindar nekkar óile maiyafua ibare ek lombor gono. Ki óile de? إذا كانت المرأة ذات دين, maiyafua zodi dindar óile, blackboard ekkán iyór mazé táko, ya táko, blackboard or mazé ek uggwá bo. Blackboard or mazé cók loi ki boile tui? Ek. وإذا كانت المرأة ذات جمال فحسب صفر. Yar bade maiyafua iba dindar ó, maiyafua iba cúndor ó. Ek lombor dindar, ek uggwá tani dila, e fuain ikká diyan doga. Ite saiya hoite, ite waz no goron niki? To hondilla bepoicca manúic. Dui lombor mazé maiyafua iba cúndor, uggwá sifir do, ek mazé sifir dile ki ó? Tui uggwá dile ki ó? 10. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, tin lombor mazé hoóde ذات مال. E maiyafua iba, e dindar ó, ek uggwá dila, cúndor ó tui uggwá dila. Tin lombor mazé mal ola yó tui ar uggwá dila, ek uggwá tui ar uggwá óile ki ó? Cót. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, yar bade maiyafua iba hándani ó tui ar uggwá barai do sai. Hándani ó maiyafua iba, hasab nosab ola yó. Ki bala tui yá tinna ek uggwá óile házar. Endilla manúic, bággitta manúic táke kual bala. Maiyafua faiyé de iba dindar ó, maiyafua faiyé de iba cúndor ó, maiyafua faiyé de iba de asé mal ola yó, maiyafua faiyé de iba hándani ó. Enori behut mari di italla hono hotá nai. Badomotta tara yottu dol foille, fúnon né, ki foille? Nomaz ko, tara yottu dol foille, badomotta dhoóñr uggwá dheil ola zarul gas, furan zarul gas, baci aró bari bútore gole giyói. Ó musolman, ibare siri aró birali yó banai fare, fañs dui yó banai fare, sair dui yó banai fare, tin dui yó banai fare, kulla yó banai fare, totta yó banai fare, mor muhtaram dustó ar buzurgó, dheil ókkol loi aró kila yó banai fare. Kila yó, againna ugainna loi dargó yó banai fare. Karon cóte cót, ziyán saiba yían loi faida. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, bazu maincé biya goille, iba dindar ó boi táke, mal ola yó boi táke, cúndor yó boi táke, fuare fuare hándani yó boi táke. Allah te beci kol bála manúic. Endilla boi táke, zara loi bela bani ri. Bái hosto ói asé, bái tiañ de. Tar bade yó beçar loi biya disi no gore, beçar ofadari gore maiya. Amerika asé, to beçar loi gañrai no gore. Ofadari gore. Maiyafuain nekkar ó, mal ola yó, cúndor ó. Ekkán diyan do. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, uggwá maiyafuain tuñí biya goijjó, dinor hasa usa nai. Ki nai? Dinor hasa usa nai. Ó báiyain, din ibá ekor mesal, ita diyan diya foribó. Din ibá ekor mesal. Uggwá maiyafua biya goijjó, din nai, mal ó asé, cúndor ó asé, hándani ó. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, tuñí tin asé, ek nai, cóinnor fore tin, tuñí hono dam nai. Asé né? Tuñí tin gulgulla anda tin randi hábole diri. Uggwá maiyafua tuñí biya goijjó, dinor hasa usa nai. Ki nai? Dinor hasa usa nai. Ó báiyain, din ibá ekor mesal, ita diyan diya foribó. Din ibá ekor mesal. Uggwá maiyafua biya goijjó, din nai, mal ó asé, cúndor ó asé, hándani ó. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, tuñí tin asé, ek nai, cóinnor fore tin, tuñí hono dam nai. Asé né? Tuñí tin gulgulla anda tin randi hábole diri manúic. Sab hábole diri na. Tóile mor muhtaram dustó ar buzurgó, ó foisa loi biya goródde manúic ól, maiyafua uggwáttu foisa yó asé, cúndor ó asé, hándani ó, tuñí tin asé, din nai, tin cóinnor fore tuñí dhoilla, ek sára tin tuñí dhoilla, hono dam asé, dam nai. Allah buzíballa beggúnore toufik douk. Ar uggwá maiyafua biya goijjó, zibáttu din asé, Allahu Akbar. Ki asé báiyain? Din asé. Ó musolman, mal ó nai, mal ó nai, cúndor ó no, hándani ó no, mogor de asé, din asé. Tuñí tin no táile ek ibá tái fare. Tuñí nai, ekor uzut táke. Ek nai, tuñí uzut no táke, hono faida no. Maiyafuattú mal no táile no tókgoi, cúndor no óile no ókgoi. E maiyafua ibá hándani no óile no ókgoi. Maiyafua dindar óiye de óile, Allama Rumiye cér foré. زن خوب فرمان‌ور و پارسا، زن خوب فرمان‌ور و پارسا، کند مرد درویش را پادشا. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, maiyafua dindar óile, ofadar óile, cúndor ó no, mal ó nai, hándani ó no, ibár beça gorib óileyo, Allah taala ibár borkote beçare bóle tuáñgor banai fele. Beçare Allah taala ki banai fele? Tuáñgor no, badcá banai fele Allah. Allah buzíballa beggúnore toufik nosib gorouk Allah. Elomor zorurot, kiri gori, arkana gori, tawajju do. Tóile amar muhtaram dustó ar buzurgó, ekkán kiyal goró de, Allah more onarare bosór yó dua gorai. Aiddo bosór yó amar boi faijjum ne no faijjum, Allah be zane, tar honikka no zani. Aiddo bosór no, aiddo macor hotá hoó. Aiddo macor hotá no hoile aiddo gónir hotá hoó. Diyan do ya hotár gunguri. Hozorot Imam Malik rahmatullahi alaihi. Honna de? Imam Malik rahmatullahi alaihi ekbar gungiye paigamborore huab dikké. Hare sopor dikké de. Hozorot Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamore huab dikké. Huabor maze paigamborore deki kúci laiggé, paigamborore dekíle kúci laibo né? Hátu no laibo, ká hátu lo sai. E fisóttu tumi cúra táibo. Ó Allah, endilla manúic. Ekkán hotá mone raikkó de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني فقد رآني. Ke diyan do na hoi diya, goli gile to buzi no fariba. Allar paigambore formar, Ze maincé gúmor mazé añí paigambororé deikké, manúic íba hámaká añí paigambororé deikké cúba nái. Yián buijjó né? Ze maincé sópnot añáre deikké, manúic íba garanti añáre deikké ar cúba nái. Kiyá? Mor muhtaram dustó ar buzurgó, paigambore fai der, "فإن الشيطان لا يتمثل بي." Cóitane kissá fosón no dóri fare. Cóitane hámica fosón no dóri fare. Cóitane dóitte dóitte Allar surot dóri fare. Mogor añí paigamboror són no dóri no fare. Allahu Akbar. No buzó niki? Tóile cóitane raitta aiyóre tui Allaré deikkó, óit fare, cóitan deikkó de óit fare. Pir sábore deikkó, cóitan deikkó de óit fare. Diyan asé né? Amir sábore deikkó, cóitan deikkó de óit fare. Mogor honikka ye nobi sábore kuwabot deikké, yián golti ói no fare, hámaká paigambor óibo. Kiyá? Cóitane hár surot dóri no fare. Beggún ekka dhoóñr gorí foro. Kalimatu la ilaha, foro na? Kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó musolman báiyain, cóitane bóle beggúnor són no dóri fare, Allar paigamboror són no dóri no fare. Tóile sópnot paigambororé deikké fare, hare deikké? Hare deikké direct? Ó no buzó maincé. Huzure sallallahu alaihi wasallamore ki deikké kuwabot? Cúba nái. Bazu maincé buzurgó kuwalai bolla, hoóde Rosulullah háiyat yián mazé sairbar deikké bóle. Ar ami billa bebbar dóro deikké. Bazu maincé no, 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 Sega bongko asé, دنیا کھانا مکر سے، حلوہ کھانا شکر سے۔ Yián buzó né? دنیا کھانا مکر سے، حلوہ کھانا شکر سے۔ Hoóde duniya yián háito mone hoilé mokkarai gorá fore. Sada sida gorí solilé gom gorí no mato ká, hái no fare. دنیا کھانا مکر سے، حلوہ کھانا شکر سے۔ Sindi háito mone hoilé miçá ówa fore, noóile félai de maincé. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, bazu maincóttu fóir kuwalaito mone hoilé, buzurgó kuwalaito mone hoilé, somuni somuni zai nobi sábore deikké kuwa fore. Ar dure deikké fore. Hotá buzó né? Abba haram billaite. Imam Malik sábe hare sópnot deikké hoór de? Hare deikké de? Huzure sallallahu alaihi wasallam. Paigamborore kuwabot dekí kúci laiggé, fusár goré, "Ya Rosulallah, ó Allar paigambor, añí hoóñtte moijjum, hodin táikkum more hoó sai. Añí hoóñtte moijjum de duniyaittú, duniyait hodin táikkum, hotodin táikkum?" Fusár loiyé. Hone fusár loiyé de? Imam Malik sábe hattú huzure sallallahu. Hozorote paigambore juab diya, juabor maze fañscó mol daháiye. Imam Malik sábe de hoóñtte moijjum. Imam huzure sallallahu alaihi wasallam engori daháiye. Yián to en hoile keén laibo? 5 din falla, 5 góri falla. 5 din, 5 gónta, 5 din, 5 mac, óine? 5 bosór falla, en lage. Gúmottú uçí aró bafer, babite babite, Hozorote Imam Malike cágirid uggwá hé zobanat, boro muhaddis, boro buzurgo, boro alem, zibar hádisore Imam Buhári ainné, Muhammad bin Sirinore di félaiye. Buhári Córifor mazé hádis ainné de rabi ókkolor bútore Hozorot Muhammad bin Sirin rahmatullahi alaihi, ibare hare nize no za, cágirid uggwá to fonná boro de foinné, foggwá di félaiye. Zai aró hoódde, cágiride hoódde, "Ó Muhammad bin Sirin, uggwá maincé gúmor maze nobi sábore deikké, fusár loiyé hoóñtte moijjum, fañscó mol daháiye, yiánor tabir keén óibo de?" Sópon ekkán deikkó, asó hasó no buijjó. Keén? Hádisor maze aiccé, tuñí gúmor maze honó kuwab dekíle, dhor lagile, yián zare tare boyan no goijjó, إلا لبيبا أو حبيبا. Hare boyan goríba? Noóile dhoóñr uggwá elómdarore goríba, buzurg uggwá elómdarore goríba, dui lombor maze dustore boyan goríba. Moiyanor dóro no, waz fúnte aiccé de, kessú amar waz no fúnibo né? Yián ki hoilam de gúmor mazé sodor bodor dekíle dhoraile, zare tare boiyal, gúmor mazé sóppon ekkán dekíle dhoro no dhoro, zare tare boiyal no goijjó, hare goríba? Yáto elomdarore goríba, yáto zade dustore goríba, ducmonore goille bezuti óibo, ducmonore gorí no fare. Dustore, dustor bútore beci dusto, teto fata tare de, bamma fora de, bamma buli fele de, bammar uddá naformani gore de beri, dusto óileyo híbare no buzaiba. Beri beci dusto no de. Keén duk gorí faille de bamma, ó Allah. Ó, ke kottu de hó baine ani hoddin táki tuki eén gom ói giyé de tara. Bar muhtaram dustó buzurgó, biyaiye de mare, ek gora dui gora lou felaiye de mare felai, e muhabbotor bafore felai, dunu zone feti uwa thani thani ar goror haisol zagói de none. Thanele thane thani, bafore bor goriya felai bútore haisol. Eén gom ói giyé de. Hotá buzón né? E dustor bútore boro dusto beri, mogor beggúnore buzaiba, dustore buzaiba, beri beci dusto óile ibare no buzaiba. Iba edda hoto dusto óileyo, ar edda hoto akol bari. No buzó né ki moriya? Dustore edda hoto furari beci ador goró dói, hoilla haçi hába dói, mogor ibar bútore bekuf ek biyaram asé. Ki biyaram? No mato kó? Bekufai, nakesatul akol hoó de, iba e hainna adainna iba. Iba fakka no. Moriyan diyan do no nara. Bekuf maincé loi dusto do gorí no fare. E bekuf uggwá loi ezone dusto goijje, ite gungiye, dusto gungiye. Nakor ma masi uggwá boicce. Nakor masi boicce de bóle. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, bekuffa dicce, hare, mor dustore hoto cúndor gorí gúmzaito no dótto no, ite masi ite hottór biyadob. Ói, mor muhtaram dustó ar buzurgó, dhoóñr uggwá sair faithtá birali loi, nake muke de asé bari mari diye masire. Masire ekku bari, dustó yó hoto masi yó. Masi maitté birali mara boro bekuf. Kari ki uçá? Ate laileyó masi zagói, mogor birali mari di. Etá bekuf loi dusto to? No mato kó? No fare? Etá Allar pogambore formadde, fuat dicco zare zare boyan no goijjo, elom alare goijjo, dui lombor mazé dustore goijjo, añí tuáñrare hoidde dustor bútore mein dusto berire no goijjo. Kiyá, dusto mein óileyo, ora hoto iba te hén akol nai, iba en era hoto betal. Mane, mesal dóro, one gúmor mazé, fúnon né, gúmot gúm giyé de nuwar dóno gorí, ecár nuwar dóno gorí, bóti miki tende gúm zaiba lagito. Hora lamba beci dike de, dike. Ke cúne aró? Raita lamba do, sairgán loi toro lora. Lora, lora. Aijja tam baiye. Ar muhtaram dustó ar buzurgó, hadisot dustore hoito hoiye. Iba hoto, iba toro dusto, inshallah, iba toro dusto ar nai. Maze maze durus kora de haba, iba mor mein manúic buli hoi, ibare buzai. Oriya, mamar de no hobo de, toro hobo de. Mamar de no hobo, toro hobo de. Hode ki? Hode oriya, aijja raite gúm giyón de, ere more sairjone, sairta hoto sairgán lamba dole loraiye. Hode mui halda mai gilum de, nore basibo suru. Beri hode mari, ma, kol khatti. Tuáñr halot háraf lage, nak ragaiye báñgi ne, hondin hono haçi félo hoibo. Mufti sábe kemfot ói hondin hono haçi félo toro hoibo aró. Ekkán hotá ze, Hóabor tabir ze foila gore, foila ziyán gore, hiyán ói zagói. One zonore buzaiye foila goijje. Golti goille goró, sói goille goró, ziyán goijje. No buzón niki, iyán ói zagói. Etolla huciyar. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. یہ وقت نہ غفلت ہے، ہوشیار، ہوشیار۔ Huciyar goriba, zare tare no buzaiba, buzaiba elom alare, dui lombor mazé dustore buzaiba, incálla dusto óileyo no buzaiba. Iba dusto óileyo iba akol bari. Muhammad ibne Sirin ore zaiyóre hoiye, hóabor tabir ki? Hozorote Muhammad ibne Sirin rahmatullah alaihi hoódde, uçá ya, hóab yián tui dikká de no, Endilla kuwab tui de hoódde manúic no, kuwab dikí di berai bela hoó goi. Iba dikí ni, iba dikí ni, iba hóbor gua. Tui dikí de no, tui de hoódde manúic no, iba dikí di beraito. Hotá mori buzé né? Ye Imam Malik sábore, ze zirugge huni. Keén hoiye, keén hoiye, tabir ki goijje? Hozorot Imam Malik rahmatullah alaihire hoódde, ó Imam Malik rahmatullah alaih, endilla kuwab bóle mui de hom de manúic no, mor laiccé kuwab no, ze dikké tare zaito hoiye, tuáñre zaibálla hoiye. Onore zaibálla hoiye de zare. Giye. Hoódde keén dikké de, hoódde eén dikké de diya. Pegamborore gúmor mazé dikkom, fusár goijjom, hoótte morim, hodin tákim, Allar pegambore juabor mazé fañsswá oñl dahaiye, yíanor tabir gorí do sai. Tuáñrattú keén lage fañsswá oñl dahaile, 5 din táibo de hán lage, te thaim fúrai. 5 mac, 5 bosór, mane, Hozorot Imam Malik rahmatullah alaih juab dedde, Malik sábore Muhammad bin Sirine juab dedde, tuñí pegamborore hoótte moriba hoiyó, pegambore fañsswá oñl dahaiye de yían do, fañsswá oñl dahaiye de, 5 din baade, 5 mac baade, 5 bosór baade moribo hoiyé de no, eén hoiyé de Allar Kuranor ayat uggwá ikká icára goijjé de, fañsswá cizor elóm Allah bade kiyé no zane hoiyé de. Hoón cizor elóm? Fañsswá cizor elóm Allah bade kiyé no zane hoiyé de, hoçé 5 gónta, hoçé 5 din, hoçé 5 bosór. Ere ki hoiyé, beci dur no ni? Ete Allah tara tar elóm Allar beyan gora fore de tola. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, elóm lage né no lage? Elóm lage né? Lage. Maincé hoódde no lage, engori tuáñra lage ká hoór? Hozorot Imam Ahmad ibne Hambole formadde, ó musolman ókkol, uggwá maincóttu hána dinot duibar muhtaj, duibar zorurot, beci hoiyé tinbar lage. Mogor uggwá maincóttu elomor ikká muhtaj, ze duniya cóle tunaró beci muhtaj. Elome tunaró beci lage. Allah, elom no lage hoódde. Madrasa kittá, molo kittá lage? Añára dec salaidde no duniya, keén molo kittá lage? Mor muhtaram dustó ar buzurgó, ikká diyan do, keén elom lage sóiya. Ó musolman, thaim óiye de né? Duri mone hoile, thaim furaile ar hoile lage. Maincé beci gori sar. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, Hozorote Muhammad ibne Sirin hoódde, Imam Malik, hoótte moriba fusár loiyé de, yíanor juabot fañsswá oñl dahaiye de, fañsswá cizor elóm Allah bade kiyé no zane hoiyé de. Hattú fusár lodde, añí Muhammadottú fusár lodde, añár hotá no hoiyó. Hono insánor hotá, hono fissabor hotá, hono moloir hotá no, moloiye no zane, fissabe no zane, firistaye no zane, añí Muhammode no zani de no zani, añí Muhammode no zani, Allah bade kiyé no zane. Hoón cizor elóm? Fúno né de onora, fañsswá cizor elóm. Ek lombor, Allah Kuranot ainné, إن الله عنده علم الساعة. Ó musolman báiyain ókkol, ek lomborot kiyamot hoóñtte óibo de elóm Allah bade kiyé no zane. Kiyamot hoóñtte óibo honikka zane né? Fisóttu gunza diba gawa? Hé gunza só kiyamot aiccé diba lage. من مات فقد مات، قامت قيامته. Ziba gumot fori zagói bála kiyamot aiccé mot. Añí ki hoitó saidde, kiyamotor elóm Allah bade kiyé no zane. Hadise Jibril uggwá asé de ere. Hadise Jibril, Mishkator cúrur foila hadis. Hozorote Jibrile paigamborore hoódde, "يا رسول الله، أخبرني عن الساعة." Ya Rosulallah, kiyamot hoóñtte óibo de, yar ekká añáre hoó sa. Fúinno né, añí ki hoói? Ikká diyan diyo de onora. Ikká tawajju diyo onora, waz fúnte aiccó de no ni? Kiyamot hoóñtte óibo de, Hozorote paigambore juab dedde, "Ó Jibrila, zattú fusár gorór, híba fusár gorér de híbattún aró beci no zane. Tuñí zendilla no zano, muiyó no zano." Kiyamot. Hoótte óibo de tuñí zendilla no zani fusár goró, zattú fusár goró íba tuáñttú ar betal. Tuáñttú ar betal mane tuáñttú ar no zane, tuñí no zano, muiyó no zano. En óile Allar poigamborore hoódde, "Muhammod, أخبرني عن أماراتها." Kiyamotor kessú alamot boyan gor sai. Ke ziyan do tuáñra zehen laile gom gor. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, kiyamotor alamotore boyan goredde. Kiyamot hoóñtte óibo hoói no fare, kiyamotor hono lakana alamot tákibo. Kiyamotor ki de? Lakana alamot. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, kiyamotor alamot. أن تلد الأمة ربتها. Ó musolman báiyain ól, Allar poigambore juwab dedde, kiyamotor alamotore boyan goredde, maiyafuainde nizor girosore biyaibo. أن تلد الأمة ربتها. Rabba hoóde girosiri. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, maiyafuaye nizor girosore biyaibo, motolob ki? Bafma dase gorónir dhoilla, gulamor dhoilla, gouror dhoilla óibo, fuain céin dase gorór giros bonibo. Bazu gorór no fúno né, ma furo gilo ke ham gorí no faile, ma kura mari dile há no buzbo né, buçar dot ke fere niki? No buzo? Kura mari dile há no furibo né, nadi futire gá dúa dile há no furibo né. E musolmanor fuare, tor maye bafe hamai no fare, mare boiya haba fore, en no tharis, tor baf mare tui hábor buli no tharis, en kiyal goris, tor baf mar borkote tore Allah hábor buli kiyal goris. Mariyam buijjó né ze baf mar borkote Allah tore hábor de. Kini gori tawajju rakó mor juwanor. البركة مع الأكابر. Allah borkotore baf mare lagai raikké Allah. Allah borkotore, rizikore, hayat lamba onore, izzotore, Allah zate pake baf mar loi aró lagai raikké Allah. البركة مع الأكابر. Baf mare tui hábor de no. Bolke baf mar zoriya Allah tore hábor de, Allah tore izzot de de. E baf mar zoriya hayat tor lamba de. Allah zate pake borkotore baf mar loi lagai raikké de. Borkot hár loi lagaiye re bái? Baf mar loi. Ajib, taajjub ke mamala. البركة مع الأكابر. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, kiyal goriba. E musolman, ze maincé mar hédmot goribo, bafor hédmot goribo, mor muhtaram dustó ar buzurgó, báiyain ól, ibar rizikot Allah borkot dibo, hayatot borkot dibo, izzot ola banaibo, moutor ottór maze Allah imanor sáte mout goribo. Moutor ottór maze Allah kiyór sáte goribo? Imanor sáte goribo Allah. Sabete Bunani rahmatullahi alaihi. Tañre ekzone bisar dedde. Hoóde, "Ó Sabete Bunani buzurgo sáb, añáttu more, añár futuinnaye zaga iyót maijjé diya. Añár futuinnaye zaga yiánot maijjé de, zaga yián óilde en zaga, ze zagar maze mui mor bafore maijjí diyum. Zaga yián more maijjé de, yián en zaga de, ze zagar maze mui mor bafore maijjí diyum." Ekkán diyan diba zindegilla. Córiyotor maze rahám asé, fitorotor rahám nai. Córiyotor maze rahám asé, fitorotor maze rahám nai. Ibá ki? Uggwá maincé guná goitte goitte duniyar kul borabor goijje, yar bade Allar dorbarot touba goille Allah maf gore. Yián óilde rahám, zedún guná goriba goró goi. Allar hañsé zaiyóre ki goró de gile? Fúno né? No buzó de onora? Touba goró de óile Allah maf gore. Mogor mor muhtaram dustó ar buzurgó, fitorotot rahám nai. Ezone bafore maijje, mare maijje. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, yiánore Allah maf no gore, rahám no gore, keén gore? Bolke ze bafore maijje, fitorote saádde, tare tar fuainde marone. كما تدين تدان، كما تدين تدان. Tui zeén goribi tore, héen gora zaibo. Keén goitto sar? Ze maincé baf mare maribo, fuain ibá fuainde ibare maribo. Tui yó maze tobare maijjós de tolla. Borabor zaga yiánor mazé toré tor fuaye maijjé dé. Allah biccác goríbolla beggúnoré toufik douk. Bec manúic asé, waz fúnte aiyé, mogor mouloir hotá biccác no goré maincé. Étolla maincóre faida no de. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, ze maincé bafmar hédmot goríbo, ze maincé bafmar wafadari goríbo, kiyal gorí raiba, íbar fuain sáin de hámaka íbar hédmot goríbo. Yián óilde fitorot. Ze maincé bafmar naformani goríbo, íbar fuain sáin de íbar naformani goríbo. Ekkán hotá hoiyum mui tuáñrare, al borkatu ma'al akabir. Allah borkotoré bafmar loi lagai diyé, ze maincé bafmar dua loi fare, bafmar hédmot gorí dua loi fare, bafmare razi gorí fare, Allah íbar rizikore yó farok gorí de, ekkán.